Aquí le voy a dar la solución para reparar un CD de Xbox 360. Acá el problema que tiene es que la compactera no sale hacia afuera cuando se le aprieta el botón, porque en esta parte tiene un imán bastante poderoso que no deja bajar esta parte. No lo deja bajar y al no bajar no sale hacia afuera. Entonces la única solución que hay es hacer un molde con esta parte de acá, poner un poquitito de pintura, muy poquitito, y ponerle un papel encima, sacar un molde y después con una botella de plástico de refresco, cualquiera puede ser, poner y marcar, cortar el centro, un agujerito pequeñito a medida que sea de ese agujerito de ahí, y después recortar el plástico alrededor, cosa de que entre ahí en el medio. Al tener eso, probarlo y que entre perfecto, ahí colocarle cemento. Puede ser la gotita o otro producto según el país. Bueno, colocar una gotita, esparcirla y colocar el plastiquito ahí, apretarlo, aprisionarlo bien, que seque. Cuando esté seco, en esta parte de acá colocar un poquito de cemento plástico, que yo el que uso es silicona. No, bueno, poner silicona en esa parte y flotarlo, cosa de que quede como una goma, y ahí esperar a que seque. Entonces, ahora con el plastiquito ya el imán no tiene la fuerza que tenía. Entonces, ahí sí, ahí al armar, ya la compactera baja y sale. Es la solución que he logrado hacer, porque en internet no he encontrado otro tipo de solución, solo golpearlo, y al golpearlo termina rompiendo el aparato. Esta es la solución más segura que funcione correctamente sin golpear el aparato. Bueno, espero que les sirva, que lo usen y lo reparen. Hay que tener mucha paciencia para reparar eso, pero se logra. Bueno, a probarlo.